Шупашкара Раҫҫей юрӑҫи Марина Девятова килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн телерадиокомпанире тата Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче пулчӗ. Марина Девятова тӗрлӗ фестивальпе конкурссен лауреачӗ. Эстрадӑра халӑх юррисене паянхи кӗвӗпе шӑрантарнипе палӑрнӑ. Шупашкарта вӑл иккӗмӗш хут. Хальхинче ҫӗнӗ программӑпа. Вӑл пӗчӗк спектакль евӗр. Ҫак концерта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Марина Девятова пирӗн телекомпание те килчӗ. Тӑван радион ӗҫлӗ апат кӑларӑмӗнче интервью пачӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра халӑх юррисене шӑрантарасси ҫамрӑксен хушшинче сарӑлсах пырать. Хӑй вӑл аппӑшӗпе пӗрле пӗчӗклех концертсем лартнӑ. Асламӑшӗпе аслашшӗ хӑнана килсен вӗсене концерт лартса панӑ. Халӑх юррисене вара ун чухнех килӗштернӗ. Ӑна ашшӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Владимир Девятов вӗрентнӗ. Халӑх юрри сиплет. Вӑл халӑх пурнӑҫне, историне сӑнлать, тет юрӑҫ. Марина Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче те пулчӗ. Паллӑ юрӑҫ вӗренекенсемпе ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗ. Вӑл Мускавра Дмитрий Шостакович ячӗллӗ музыка шкулӗнче хор дирижерне вӗреннӗ. Ку енӗпех аслӑ пӗлӳ илнӗ, музыка енӗпе 15 ҫул пӗлӳ пухнӑ. Аспирантурӑра вӗренсе ҫамрӑксене ӑс пама та сӗннӗ. Анчах Маринӑн сцена ҫине тухас туртӑмӗ ытла пысӑк пулнӑ. Шупашкар юрӑҫисене вӑл хӑйсен пултарулӑхне ӗненме, тӗллев патне ӑнтӑлма тата пӗрмай вӗренме чӗнсе каларӗ. Марина Девятова тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче куракана хӑйӗн хитре сассипе тыткӑнланӑ. Германипе Итали, Франци, Болгари, Латви, Эстони, АПШ, Кӑнтӑр Корея, Китай, Лаос, Вьетнам, Монголи залӗсенче ӑна хапӑлласах йышӑннӑ. Маринӑн кашни концерчӗ чун уявӗ. Унта чӗрӗ сасӑпа юрлать вӑл. Хӑйӗн пултарулӑхӗ пирки тӗплӗнрех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнчи «Каҫхи тӗлпулу» кӑларӑмра каласа парӗ вӑл. Августа Уляндина пултарулӑхри йывӑрлӑхсем пирки те, паянхи эстрада пирки те ыйтса пӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Евгений Анисимов.